Wari asigi mamingna Nupa Pambi Thoibi. Wari asibu ibirakpana Monahism. Hauzik mayam ki maphamda wari asi khudol tamsiraklege mayam punna taminarasi. Thaina matam amagi wari ni khul amakhakta Thoibi kaubi nupi ama leirami. Mahak leisabi ni adubu Thoibi masak masa yamna thiba nupi ama haibadu oirami. Pakhang kana amattana mahak pu pamdi. Mahak ki maphamda nungsi haina amatta hairakte. Masigi mahutta lambi lamjawda thingnaba matamda mahakpu itat-tattana laknabani. Asumna tauba asi Thoibina yamna sawi. Thoibi mayumgi yenakhaduda phamduna wakhal khalli. Ayase leisabini. Adubu leirang aina satliba maikay asidadi khoimu oiba kana amattana laktuna ngangladri. Aigi mapok asi karino. He lai nangna karigino. Aigi saktamasibo asuk yamna thihalamliba asibo. Nangna aigi saktamasi thihalambana maram oiduna ai ngasidi nupa amatta phangdre. Nupa amattana aigi phamda nungsi haina hairadre. Masibu karamba nupi oibigi thamoina khangduna leiba ngamgadoino. Asumna leiraklibase phanama koire. Chahi khara leiragadi leisabi oibagi matamsu hendokragani. Leisabi khomo thok haina soidana haina biraklani. Ayamna pendeda. Awanglonggi thoinu hoina amuk toiba. Makhoigi thonggal asida nupa pakhang mayam amana koiram lomliba. Aduga ikhoi thonggal asidana san khara chali. Pasimangai. Nati. Magi thoinu haibi nupi duna aingondagi phazaba kayam heladana. Pendeda ko thoibi aigi mapokse. Thoibina mamit aduna yenakharomda haifet yengthoi. Yenakhadomda phogaina satliba santhire leirang adubu mahak hek urami. Phamlibada hogattuna lei adugi manakta changshilli. Lei adubu makhutna soktuna machimbal aduda asumna haijai. Hada singil santhirei aigi mapok asisu nanga chap manari. Nangumna isu kanamatana chiningdri. Aigi mapokse yamna tol. Nangdi aigi awabase soitana khanglamgani. Aduna nangna nangi nungshiraba leina madubu laikai asida shinba thongna koyen yelu. Nangi leinamda ngauduna pairakpa khoimusing ado nangi nata thoibi aina nanthokpa ngamdanaba mawongda tap hekta phauge. Aigi asukwaba matawasibu nangbu yengba ngamlibro. Mahakna asumna hek haibaga santhirei leirang amada amuba khoimu amana ngarang ngangduna pairi. Maduda thoibina kayaduna yengmuni. Aina haibadi dangi leinamna pakhang oiba kayagi thamoibu sumhalhanduna mafam asi tamna puro haibani. Masigi amuba khoimu asi pairaklaga aingondadi kari kanadoiba. Nangsu aigi itaw asida laknariba soidana oigani. Asi haiduna mafam madudagi amuk thoglakli. Aduga mahaki hanagi phampham maduda amuk phamthai. Amuk wakhal dawi. Aigi imani haiduna amalairiba sisu karistu wakhal tadi. Macha aise leisabi haiba kawo mal. Leisabi macha aise masak thiman bana maram oiduna pakhang kana matana nungsi haibiraktre haibase mahaksu hendongna khanglibani. Adu oiba tarabadi mama ama oina maya nupa aphaba ama thiba simbibi yai haibanida. Aikhoi mase wayamna khangmande. Macha aigi thamoigi awabase kari isu khangbidi. Migi mamadi yamna phai. Aphaba nupa ama leibaga macha nupigi oina ba hekta phawna bohotni. Aduba ikhoigi dikadai. Kaithelda mahaki ngari singdo iona ba adutani hotnaduna leiriba. Tanja sida maning thonga domda langlen kaubi nupi ma changlei. Langlena yena khaduda maje thoibina phamduna leiriba aduba urami. Mabukningda khalli. Ainadi kauduna thiri. Aduga mati masjidi yam nungaina phamduna mondrang sanaduna leiramlibu oireko. Pai khangani. Ai togi biyam. Asi khanduna makhong adu tapna thangduna changshilli. Aduga maje thoibigi masaduda khangpai paiduna khanghalami. Wakhalamada tauduna phamlamba thoibi adumna tawrakpa aduda khangprek hek khanglami. Ima kanagi macha masuno onthongna batang chakhidreda. Wakhalnaga wabane yamna haujaraksanuko. Langlena iche kari wakhal khalamino. Kari oini nupagini. Ichebu nupa phanglaba haise kari wanu langlen aigi sak asida kadaidagi nupano lambi lamjawda ai hek uba matamda khongba lupa da chongtha dun lotnaribani
ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯅꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯁꯛ ꯊꯤꯕꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯛꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯅꯆꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯦ ꯀꯔꯝꯅꯕꯨ ꯊꯣꯛꯂꯒꯕ ꯑꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯏꯆꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯪꯗꯕ ꯀꯥꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯅꯤꯀꯣ ꯀꯌꯥ ꯋꯥꯒꯦꯅꯦ ꯏꯆꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯀꯔꯤꯗꯕꯨ ꯍꯪꯂꯨꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯀꯥꯏꯗꯣ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯂꯤꯔꯦ ꯂꯤꯔꯦ ꯁꯤꯠꯄ ꯅꯥꯃꯤꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯞꯄ ꯑꯁꯤꯗꯒ ꯐꯖꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯃꯒ ꯆꯤꯟꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯣꯟꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟꯇ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯀꯥꯏꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯔꯕꯒꯦꯕ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯏꯆꯦꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯩꯇꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯎꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯐꯖꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯃꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯀꯦꯀꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯏ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯧ ꯁꯪꯕꯥꯏ ꯑꯊꯟꯕ ꯉꯥꯔꯤ ꯄꯔꯤꯡ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯀꯥꯏꯗꯣ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯐꯖꯕꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯅꯤ ꯆꯨꯖꯥꯛ ꯃꯁꯝꯒꯨꯝ ꯇꯨꯔꯨ ꯇꯨꯔꯨ ꯈꯣꯏꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡꯅꯤ ꯁꯥꯏꯅꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇꯤ ꯀꯨꯞꯄ ꯐꯪꯗ ꯐꯟꯀꯠꯂꯒ ꯂꯩꯕꯅꯤꯗꯣ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯍꯧꯔꯤꯔ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯔꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯒꯤ ꯏꯄꯣꯝ ꯄꯣꯝꯕꯒꯨꯝꯃꯤꯗꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯁꯠ ꯍꯥꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯍꯧꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯇꯣꯛꯍꯧꯔꯣ ꯌꯥꯔꯕꯅꯦ ꯏꯆꯦ ꯈꯔꯒ ꯁꯩꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯝꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛꯅꯣ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯠ ꯆꯠꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯦꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯏꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯐꯖꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯧ ꯁꯧ ꯂꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯒꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯁꯥꯖꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯠꯇꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯥꯖꯠ ꯆꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯏꯆꯦꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯕꯅꯤꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪ ꯇꯞꯀꯗꯕꯅꯤ ꯏꯪ ꯇꯞꯄ ꯂꯤꯔꯤ ꯈꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯒꯨꯟꯅꯤ ꯐꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯣ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯇꯥꯏ ꯐꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯏꯆꯦ ꯐꯖꯕ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯄꯥꯝꯂꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯖꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯂꯦꯞꯄ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯀꯣꯀꯤꯜ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯆꯤꯛꯂꯥꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯎꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯛꯅ ꯀꯝꯗꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯝꯗꯧꯏ ꯈꯦꯠꯅꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯈꯛ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯖ ꯑꯁꯤꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯔꯨꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯉꯥꯜ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯦ ꯁꯛꯀꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯇꯦ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯇꯞꯄ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯐꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯩꯕ ꯑꯁꯤꯇꯅ ꯃꯔꯨꯅꯤ ꯑꯊꯤꯕ ꯆꯤꯟꯅꯗꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯈꯨꯏꯃꯨꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯟꯕꯅꯤꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯏꯅꯣꯠ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯨꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯪ ꯇꯞꯄ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯐꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯪ ꯇꯞꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯇꯞꯄꯤꯗ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯎꯕ ꯌꯥꯗꯕꯗꯨꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯏꯆꯦꯗꯤ ꯂꯥꯕꯅꯦꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯟ ꯂꯥꯕ ꯐꯥꯎ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯗꯦꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯐꯅ ꯄꯥꯝꯂꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯈꯨꯝꯗꯣꯛꯄꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯂꯤꯔꯤ ꯈꯣꯏꯔꯤꯕ ꯇꯝꯂꯒꯦ ꯂꯤꯔꯤ ꯈꯣꯏꯔꯤꯕ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯆꯦꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯡ ꯀꯥꯎꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯥꯔꯤ ꯂꯩꯔꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯉꯥꯔꯤꯅ ꯅꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛꯀꯤ ꯉꯥꯔꯤ ꯆꯐꯨꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯝꯕꯗꯥꯏ ꯉꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯂꯥꯎꯋꯣ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯌꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯧꯕ ꯃꯥꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ
ꯑꯩꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯅꯕꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯈꯨꯌꯥ ꯀꯥꯏꯁꯦ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯅ ꯇꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯅꯧꯕꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤꯅ ꯉꯥꯔꯤꯒ ꯄꯥꯏꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏꯗ. ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯐꯖꯕꯤ, ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯇꯜꯂꯤ, ꯉꯝꯃꯣꯏ, ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯏ. ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯂꯤꯔꯤ ꯈꯣꯏꯔꯤꯕ ꯇꯝꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯥꯏ. ꯍꯣꯏꯅꯦꯍꯦ ꯂꯪꯂꯦꯟ, ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯍꯥꯏꯈꯤꯀꯣ. ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎ ꯏꯆꯦ ꯌꯦꯡꯕꯤꯒꯦ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ. ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯤ. ꯐꯤꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯥꯔꯣꯏ. ꯀꯔꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯖꯤꯜꯂꯤꯕ ꯐꯤ ꯐꯅꯦꯛꯁꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯂꯦ. ꯌꯥꯝꯃꯟꯗꯅ ꯎꯄꯨꯁꯦ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ. ꯋꯥꯗꯕꯅꯤ ꯐꯤ ꯁꯥꯔꯒ. ꯇꯣꯛꯂꯦ ꯑꯩ. ꯀꯩꯗꯧꯖꯔꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ. ꯐꯝꯂꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯀꯦ. ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ. ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯒꯤ ꯎꯈꯥꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯝꯂꯨꯒꯦ. ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯖꯥꯎꯗ ꯆꯠꯄ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯎꯒꯅꯤ. ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯅ ꯐꯩꯗ. ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯄꯤꯁꯛ ꯍꯜꯂꯒꯦ. ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯐꯛ ꯑꯃ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤ. ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯐꯛ ꯑꯁꯦ ꯎꯈꯥꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯥꯔꯒꯦ. ꯐꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯒꯦ. ꯐꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯩ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ, ꯋꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯂꯥꯛꯇꯦꯅꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ. ꯑꯃꯠꯇꯪ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯔꯥꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯁꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯄꯥꯁꯦ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯈꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯟꯅꯔꯕ ꯈꯪꯗꯦ. ꯎꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯩ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ. ꯑꯩꯁꯦ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯤꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ. ꯀꯨꯆꯨ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯃꯝꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯕꯤꯗꯦ. ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯪꯒꯅꯤ. ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯑꯉꯧꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯇꯥꯒꯦ. ꯃꯨꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯉꯧꯊꯣꯛꯍꯟꯒꯦꯕ. ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯣꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ. ꯌꯦꯡꯉꯣꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯁꯦ. ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯨꯋꯥꯎꯕꯤ ꯃꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯗ ꯍꯦꯟꯖꯔꯨꯒꯅꯤ. ꯁꯝ ꯈꯔ ꯈꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯍꯤ ꯐꯨꯠꯇꯨꯅ ꯏꯔꯨꯖꯒꯦ. ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ. ꯃꯊꯪ ꯇꯧꯊꯔꯛꯀꯦ. ꯊꯥ 2-3 ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯆꯥꯛꯇꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯦ. ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯤꯡꯁꯦ ꯆꯠꯍꯟꯒꯦꯕ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯤ. ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯥꯛꯏ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯩ. ꯏꯇꯥꯎ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯣꯔꯣ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯂꯨꯋꯥꯎꯕꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯜꯂꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯤꯅ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯇꯥꯎ. ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯀꯣ. ꯑꯗꯨ ꯏꯇꯥꯎ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯁꯛꯊꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯇ ꯎꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯀꯣ. ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ, ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯆꯠꯄ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ. ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯐꯖꯅ ꯆꯣꯞꯄ ꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ. ꯍꯣ, ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯃꯁꯛꯇꯨ ꯌꯦꯡꯉꯣꯗꯅ. ꯄꯥꯈꯪ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯥꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯆꯍꯤꯅꯗꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯈꯤꯗꯧꯒꯨꯝ ꯇꯧ. ꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯐꯪꯗ. ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯪꯗꯗꯨꯅ ꯆꯨꯛ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯑꯐꯪꯕ ꯐꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯗꯣ. ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯤꯕꯨ ꯀꯤꯔꯕꯅꯤ. ꯍꯦꯔꯥ, ꯀꯤꯕ ꯀꯥꯏ. ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯠꯇꯕꯗꯧꯅ. ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯅꯤ, ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯗꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ. ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯎꯔꯤ. ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯏꯇꯥꯎ, ꯇꯨ ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ. ꯎꯈꯥꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ. ꯃꯥꯅꯤꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ, ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯁꯛꯊꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤꯅꯦ. ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ? ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯗ. ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯇꯟꯗꯧꯔꯤ. ꯃꯁꯛ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯥꯝꯃꯨꯈ꯭ꯔꯦꯗ. ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗ ꯀꯧꯔꯝꯃꯨ. ꯃꯁꯨꯝ ꯂꯥꯡꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯕꯤꯒꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯂꯥꯏꯃ ꯇꯟꯗꯧꯔꯤꯗ. ꯏꯇꯥꯎ, ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯜꯂꯧꯔꯁꯤꯔꯅꯦ? ꯉꯥꯏꯈꯣꯗ, ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯅꯤꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ. ꯌꯣꯡꯗꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ? ꯁꯥꯖꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯀꯜꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ.
Hereibo, Migi Machanu Pishida, Jainaga Kalurabadi, like Kayasi, what talks to the Noigani. Namjar, Adum Latoga, the boy of the A, Lake of Tarakadai, Mama Chang legacy is a craggy. Hoise, lo, I quay any Nupani. Cut nip the Chilagaloi. I quay any Chin Kibada, Mahagnatana Bangamba Hongadi. Danarak Lagana, Shetly Panik adu the lotion duna, Nung Marakta Marina to Shinjarasan. Asum na Haina duna Makoy ani, Jumdring adu Maglak Somdana, Toybina Mamaido, Makalambi asom da Haifet on talk to Namogingli. Maduda, Makalambi eduda, Nupa Pakang ani kang na lakliba adobo, Mahak na urami. Nupa ani dubo ubada, Mahak harauba pauri, Mabukning de Kali. Hais, the lakliba Nupa ani city on talk na Pazarida. Toybi ay na pamba haibado, hek tokle. Ay na hydro, so itanalaka ni haiduna. Hawjik ti kari tokle. Yengodana, Toybi ay na tawba irangdo, lem na chalhan kiba yaponte. Ngay ba kalaga kay no pangi haiba aduni. Nungaire. Lakli ba Nupani to the yeng duna, mahak na laikri. Pakang ani duna asum lakpa asina, ujawa do yaw sila kadawri. Uy daw, to. Mamaya sina, ay koy rom doon sin duna yeng duna layri basi. Ay sui, adoy daw. Mangunda kag yeng ano ko nang, ay su yengoy, jumdring adum sat kisi. Haina, tonggal mapado yaw silakli. Maduda Toybina, Makola do Karanaw Tarap Dona, Nupa ani do Butana Bamong the Haidi. Ho, Bakangani, Kadai the Chatliban and a Quenibo, Nupa and a Nason Pignai. Ish, Kay Adali Katlibani, Monica Hanbaki Monda. Ito, Hanbaki Wadi, I queni the kitchen he markness so itan halangani. Adu were gana, nang he glibaging horodana. The bean hanbasa, sail by inakuli kain hinabani. Ibunga, Nangwanda dum Thokchari, Nangadum Lotion Biro. Toybina. Hima, ay nakowaga amata tada nagasum chatline. Ho Bakangani. Nakoyani dane, ay nakoribasi. Nanagam the tadrabo nakoybo. Amok the guy who could get. Ito, Kumbayadiko, Yingbusuyati. Mokoygi, Sigit Hongalmapa, sitang lato cragalori. Toybi, Pamlamba the Puk Hogalei, Aduga High. Ay nakoribasi tana tana, Tawina Kumdavan Hibasea. Ay sukangi. Pay, adoy ba tarabadi. Ito, sidi mata manina. Pukay tawgalain eh. Amukta naraktana. Ngay kasi, ay tawgiyang ko. Asi haiduna, mamaylay sinagtuna, asum na law na hayri. Toybi hay bisak tibi. Nupa pabi lay sabi. Kumutogle na nahagpo. Nupa pabi. Asi hayri kakan na jen kirami. Toybi, nupa dugi wahaya duda, koy daw tit na sauning lami. Ay bisak tibi, nupa pabi kain. Kang way dato. Laybak makada taba nung nga mamakot na kunkatli. Aduga, jendo na Nupa ani dubutane. Tom na buhot ne. Ito, tanaragpagadawin eh. Masigi sono na bisa. Kariyang na siyang ito. Asi haydo na kan na jen kirami. Toybi, Nupa ani adubutan na bada, mahak na siya liba panik aduda lawshin do na, uprang upto na to silami. Ayo ma, as, karo kay saloy na hubali ne. Ay ma, kuning si hubali. Ayo, loy na eh. Jen kriba Nupa ani do pa amok yeng do na. Mahak kay no ki machama so singak tani nakoy. Nakoy na lambi tak kudi tijin do na siro he. Asi haydo na hugalai. Namidangi matam ni. Toybina, madaw na tambiram ba upo do ba hangdok do na, koy pakpai. Ay bo, nahanong mamadi. Madugi koy charong hakba, ahan ba pido masida uram kibani. Taway ni hek tira ba so layroy da bani dawri basi. Karay do siyan krabasa no. Tanja do da, mahaki mama tombi do changlai. Tombi na machanupi na tawri ba ado ba yeng do na hangi. Hay karino, nang no upo do bo, matibong tokpa makay koy pak liba do na. Kari thiri no upo do da nang bo. Ima, panik ama thiri bani. Karamba panik no niya. Ahan ba koy charong hakpa panik to. Nang na hari ba sibo, karam kangi panik no niya. Ay di wakal tadre. Ima na kangaroy, ay adom tige. Hay, nang na thiri ba do, thipam yam na chade ko. Nadhogi upo do da na trabadi thipam lay trabro. Upo sida thi trabadi, imagi ngari nampam karunga do da thiru so hari bro. Kaya hat neng ni masi. Majilla se kumgadagi ka khattu na adom hekle haywaniya. Imagi be ma, nang bu karam na ngang na siba. Unthok na wai da ko nang siya.
Mathau irei leitana masida phat changsilaklaga imagi chak thongmam thokpa dum thongu yadro masida kari gi changa ino hoi ichai be masana dia khajik ke inchang hautrabadi uyan kaise maningi khongbal tamnani langliba khongbal asidagi aina uyan khulliba se masing kayam yam le uyan khundau sharu kari inchang thongjauge haina hangba lakjarabani hoi imana chaning ba mhekta thonglo aigi di ya he yai imagi be ma nang se nupini ko icha le sabi ama leibagi kari sukana de tawribasi ayuk su aina kaithel chatpa nangna ba haiduna hobe chak thongliba amuk kaithel kumlaklaga numidang shu chak thongliba nangne imabu otpasi otli da ko migi macha singna mama mapagi mating pangna ba hotnariba aduga ikhoigina yamna hainingde hoi imana chak thongba yamna talaga na nupa ama biro aigi imana bo aigi nupa ama hek pirabadi se chakta nate thabak khudingmak aina loina tawge hari mama aingonda bo asigumbo nganga singangi ni masya ibema nang hendi henmalabani ko henmalabani hairi sini nang bu karamba mama no migi mama singdi maya nupa aphaba bu kai thine adubu nang di kadai nongan badagi numita ba phau ngari edu ta yon tu na layu imagi ngari edu na nupa phangbri yengo nang ga ngang na jaba ngam po nati ai da chakhum changjarurage tombi hogatli aduga amuk hairami hai upu aduda nadawna sizinarambagi kari kara mayam ama yawbani amuk kai phak lugani asi hairamduna chatkirami thoibi upu aduda onchinduna amuk makha tana thi mahakna upu aduda asum thibada karigumba chegi makol ama yawrami madubu lokthokduna hai lairik machani ni sidia kari lairik uirba zanu sina lairik machadubu yengduna maming adubu pai nungsiba phabagi laiwa masibu parubada thoibi mabukning adu harawbana loikre nungsiba phabagi laiwa haibako masigi lairik asima lemna thaba yadri amukta page chumbu chumlamlabadi nupa masak matok phasaba amabu oina phage upu dulon chilamduna mahaki kada sanglami lairik adubu munna yengduna lairami numidangi chak charaba matungdani tombisu phamungda changduna tumkhri thoibi di tumba yadraduna lairi masida yawriba singa simak ai tawrage aduga pakhang mayam maraktagi khwaidagi masak matau phazaba ta hembado mabu oini hekta pharage khangani lairik asya aigi ithongna aigi damakta thambirambaga chab hek manakri ima su tumlam lagani matam sibu kayam thengleba satno wakhal munna tawduna mahak phamungdagi hogalakli khoiru thongmayema paiduna maning thonglomda thoglakli yena khadom da mai adubu thamli mahak su phamthari lairik adubu maingal aduda thamli aduga lairik aduda iriba sing adubu paba haurami mahaki mapukning adudadi aronba lairik adugi mahai aduna mahakna pamjaba nupa adubu soidana phaba ngamlagani haina khanjarami harauba amaga loinana mahak lairik adubu pari somdana yumlona bilanglena mapal thoglakpada mache thoibina yena khaduda tawriba sing adubu urami madubu ubada mabukningda khalli karino ahing thengjilakpasida iche thoibina yena khasida tawriba siba matawadubu munna yengi amuksu asumna khalai mahake sibu nupa phanaba mahaiga tawriba chatlane mahakna pariba silarikni soidana oiramkani masi kayaduna yengwani larika paraga nupa phagi kaina tawine misingse nokti nokningba jani ko phangda phangjilakrabadi asumna tawbu oiriko adubudi chahi phana yamlamlagani lishilakba sida lephom khanglam laroi mahak hoida mahaki thokpa tawjarasanu langlen chomache thoibina tawriba thabak adubu asumna oina khandoktuna imongda changkherami somdana thoibina lairik aduda yawriba lairon ching adubu musi nganbo maingal adugi marakta maraga paba amadi mabukning aduda nupa phanglagani haibagi harauba amagi thumatpaga loinana paba aduda mahakna pariba sing aduda wahai soiba siranana paba yaushin khirami aduklu balairik adubu mahakna adumna siranana paba aduna maram oiduna ikhang haudana masadu phungalaklami lairik adudagi maikhu angauba kayama ka khalaklami maikhu aduna mahaki masa pomba loina yomsin khirami adumna ngaihak tawramlaga
ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯁꯤꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯃꯜꯂꯕꯁꯨ ꯂꯦꯛꯑꯒ ꯇꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯤꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗꯨꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯞꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯃꯆꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯉꯔꯥꯡꯅꯤꯀꯣ ꯏꯆꯦꯅ ꯃꯐꯝꯕꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗꯣ ꯑꯣ ꯏꯆꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯩꯋꯥꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦꯀꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯏꯅꯦꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯁꯔꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯃꯦꯂꯣꯗꯤ ꯑꯦꯜ ꯏꯕꯦꯂꯩ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯥꯍꯧꯔꯛꯏ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯂꯞꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯄꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯉꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯏꯕꯦꯂꯩꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝꯆꯤꯠ ꯁꯤꯠꯂꯤ ꯏꯕꯦꯂꯩ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝꯆꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯩ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯃꯤꯠꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯤꯅ ꯌꯥꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯁꯨꯝꯆꯤꯠꯀ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯁꯨꯝꯆꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯛꯂꯣ ꯆꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯝꯖꯩ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯎꯗꯕ ꯍꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯎꯗꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯔꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯇꯥꯡ ꯇꯥꯡꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯃꯧ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯅ ꯁꯣꯏꯕ ꯑꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯀꯣ ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯤ ꯂꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯦ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯖꯈꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯃꯥꯏꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯈꯩ ꯁꯨꯔꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯃꯧꯕꯨ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯪꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯗꯨ ꯅꯃꯧ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯉꯝꯗꯕ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯃꯤꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯏ ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯈꯨꯠ ꯆꯥꯕꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯃ ꯊꯤꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯐꯪꯂꯝꯒꯗꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛꯇꯣ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯂꯝꯒꯅꯤꯀꯣ ꯃꯄꯤ ꯀꯩꯁꯦ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯔꯗꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯩꯗꯀꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯀꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯁꯨꯝꯕꯅ ꯍꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯁꯨ ꯗꯠꯅꯕꯤ ꯅꯃꯥꯅ ꯆꯥꯅꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯅꯝꯂꯩ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯀꯟꯃꯜꯂꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯈꯛ ꯂꯩꯇꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒꯅ ꯀꯞꯁꯤꯟꯅꯗꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯃ ꯌꯦꯡꯖꯅꯤꯡꯗꯕꯅ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯈꯪꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤ ꯏꯕꯦꯂꯩꯅ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏ ꯀꯞꯁꯤꯟꯅꯕꯅ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯆꯥꯛꯍꯜꯂꯨ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯂꯩ ꯆꯥꯛꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯏꯕꯦꯂꯩꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯔꯨꯕꯤꯕꯨ ताथीना तौरम्मी अरुबी मनेम्पोकी सरै कया अदुबु खांगदुना महाक लाखिबनी अरुबी मागी कादा चंगसिल्ली फमुंग अदुदा ममाइदु उपसिन्दुना कप्पी मदुदा महाकी मचानुपी चही 12 मुक सुरबी लांगलेना इमा इमा कैदौरगे नंग कपलिबदे अरुबी मचानुपीबु मथादा चेना कोनछिन्दुना हेनदुम कपथोकलम्मी इमागी लांगले इमा इचाकी लाइबकसिबु करिनो इमाना कनादा करि लांकिदुना इमा इचाकी मपोकसिबु असुक यामना थिहलिबदो इमा से कपलगनो से पीते थो यमसिदा इमा इचाबु असुमना कया कोइना लेबा ngamkigatoino इमागी लांगले इमा यामना वारे इनेमगी सरै असिदा ai khangbam khangdre aine ima bobok ta haigeba ima da thina thina ngangbada ngangano haina yade adumaina haibe yade aduga ne ima bobok na su aingonda phai nahan su aigi nangan na sida khobak na tharaiba langle nangne
ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯣꯕꯣꯛꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯣꯕꯣꯛꯇꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯁꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯕꯤꯗꯦ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯏ ꯆꯥꯛ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯍꯧꯏ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯂꯛꯄꯅ ꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯦꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯆꯦꯡꯁꯦ ꯍꯩꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯆꯦꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯕꯦꯂꯩ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯐꯠ ꯆꯪꯉꯤ ꯆꯦꯡꯐꯨ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯃꯈꯥꯗ ꯆꯦꯡꯅ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯦꯂꯩꯅ ꯂꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏ ꯆꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯍꯩꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒ ꯅꯪꯗꯤ ꯆꯦꯡ ꯍꯩꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯣꯏꯔꯦ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯅꯤꯛꯅ ꯈꯨꯝꯖꯩ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯣꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯈꯣꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯃꯅꯥ ꯑꯃꯇ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯃꯨ ꯌꯥꯊꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯍꯥ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯏꯕꯦꯂꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯈꯣꯏꯗꯧꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯁꯧꯒꯠꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯁꯦꯜ ꯇꯤꯡꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯕ ꯆꯦꯡ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯂꯦ ꯍꯩ ꯅꯪꯅ ꯐꯨꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗ ꯅꯪ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯠ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯣꯏꯕꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯔꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯃꯤꯠꯇ ꯄꯥꯟꯗꯕ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯪ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯏ ꯕꯨꯕꯣ 이마부 부비가노 세 이마부 부비가노 마시기 앙앙시수 마마가 짱하네 까리기 푸다바 마마 푸이 하이드나 캄바까이쇼 사리 아슴 얌나 눅시다바 아시부 까리노 푸게 이쿠 삐라 푸라가 푸가다바니 ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯂꯩꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯐꯨꯏ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯐꯨꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯤꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯦꯂꯩ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯑꯌꯣ ꯃꯌꯥꯅ ꯆꯤꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣ ꯃꯁꯤꯕꯣ ꯃꯕꯣꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯌꯥꯅ ꯆꯤꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯉꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯆꯥꯕ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯌꯥꯅ ꯆꯤꯛꯂꯕ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯩꯗꯣ ꯏꯕꯦꯂꯩꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯁꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯠ ꯐꯨꯏ 하요 ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔ 하요 ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯌꯥꯅ ꯆꯤꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ ꯐꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯌꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯩꯅ ꯀꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯕꯨꯕꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯐꯨꯕ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏꯌꯦ ꯌꯥꯈꯨꯟ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯆꯤꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤꯅꯦ ꯁꯦ ꯏꯃꯥꯏ ꯄꯦꯝꯃ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇꯒ ꯑꯩ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯁꯨꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯦ ꯅꯁꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯧꯗꯅꯕ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯕꯦꯂꯩ ꯃꯃꯥꯏ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯥꯏ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯕꯣꯛꯇ ꯅꯌꯥ ꯆꯤꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯕꯨꯕꯣꯛꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯐꯨꯏꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯤꯛꯏꯅꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯃꯔꯨꯝ ꯊꯨꯞꯂꯤꯕꯅꯤ ꯕꯨꯕꯣꯛꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏꯒꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯩ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯏꯕꯦꯂꯩꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯁꯥꯖꯧꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯦꯂꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯤꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯣ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯆꯪꯂꯒ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯔꯣ ꯀꯔꯤ ꯈꯣꯟꯗꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯎꯅꯔꯕꯒꯦ ꯍꯣ ꯍꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯁꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯖꯔꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯛ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯅꯦꯝ ꯐꯠꯇꯕꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯛ ꯌꯥꯗꯦꯗꯣ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯡꯉꯨꯅꯦ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯦ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯣꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯔꯣꯏꯅꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯡꯂꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯁꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ
mahak tanabani tanaba mahak mamai kai khangdaba nupini ai oirabadi ne nahan na ipam da chatlaga leijarurani nang sidiba ko hanaga sungman manadre farese ai se sakshu lamle ai khoi gi chaka loi khraba zala ho namau nupi sak phajabi asida hang ingonda ga hangbirakanu wa mata hayati nang na koji ko togi tawba sinaba ko koji na tiye yam pamjakibadai namau nupi asya masak phajai kai ni yam haikibadai ngasidi manung da tin changduna leiramle phajari phajamandana phala sare e korino nang na hairibaduna nasu nupa ma yawu sunati karino hojikpo wa makhana hoba phaiko ngai khoda makoi asuk yamna na ha uribasidi ho aina khangba wa ma leiye adugini kori wa no hairisibo ko na hairage hoi ai jak amukta chana ba tawruge sajau hogalai ibe leidi phamungda adumak hipli sajau na chakumda changduna masunu pibu yengduna hai langlen aikoi gi chak loi khrabro langlen kari sukhumda mamagi nakta leiri arubina baba loijare thangdoraklora hoi thangdoraklo ai khara chakrage arubina makuboki chak saruk adu thangdoi sajauna ibungo dubu karam kanda halakani haibagene langphai chatkibanina karam kanda halakani haiba khangde sajau chak adu chai masunu pibu yengduna langlen pupu ga chak chahawrasidana langlena aidi chaningde pupu nati nangbu kapluribro kapte da pupu adu oirabadi nabok to phamung de hipawani chak charase haina kauru sodana masida langlena khummi ai boboki manak de changba ki jai kari gino ne isu na bobok pugiri bobo adu bura pupwa bobok na aingonda phuriba ngasai supui to sida dak tai se ngasai bobok na sing na kan bai ne mashu nupi ne ikhang khang haudana hairakliba wafam masibu tabada sajau hokke haina thangatlamba chakhom madu jinbal mayada khappan khirami masu nupi aduda mamittuna munna yengi ishudabu mana adumna phuraba koya aduna yengune na bokshe fatte ko magi bokjelase aduga ni pupwa madine mama dasu thina thina ngangi thina che mama bu che khra yum sida leirano haina su tatana hai arubi makhubak aduna machagi machin baladuda thak menchili paudam adubu taba ngamdraduna menchili bani sajau mathamoida kapningba phauri nupa oirubana mittagi pi sinthaduna kapthokpadi ngamjadi masu magi nupina mamong nupida satpa sajat pumba loina khangi adubu mahak pangal thokpadai sajau na tapna hai bema nang tanalan gano nanem bomna phujai haiduna mabu su saugano mapangal asina pharingaida magak haiga chabani khonuna mathongda kanba haiba sidi hauna shani ni aina haigadabadi minungshi haiba asitana aikhoi maselbu nungshina hanbani nangi tawphom thokpa adumak taw adugane nangi asengba thamoi aduna nanembu ki phatraba wakhal ase afaba maikaida purakna buhono madubu ngamlabadi nang ase yumsigi asengba mauniko baba na namau aibo asuk yamna nungsibiriba asida inemna engona ngangba chaibada ai ngasi phawba sautri aduga baba inemgi chinthaktasu ai khomdri yam masida aine hekla kheba namit adudagi aige asengba imani haina khanjakrabani imana aibo lairabine haiduna tathina tobi aibo ichanu papokte haiduna otbi aduba ai saude nupi sumini ichane haibado inemgi maphamda khanghanba ngamba oichageko aduni nang akhangkalu leibak leigum akhangkalu nangna landrabadi mani mamau ani gi lanpham asida nangna soidana mai pakani mina thina nganglaklabasu phaningduna phuribani khandokadabani mina thina nganglaklabasu phaningduna nganglibani haina khandokadabani mina phuraklabasu nungshiduna nanbirakpane haina khandokadabani ko
Sajau chak ado chaba loishinda haugatuna chatkirami. Sajau nadi mamong nupi buluna tawi. Mamong nupi gi magul chapchana khangi. Arubina saksaning ni haituna changlaklaga chaba loidana haugatkrene. Mahakstu aigi khanbada yamna wajarabani. Arubina chak ado loishili langlen bu yengduna amuk hai. Nang sida phamlamuko imane bobokto chak chanaba mukta kauruge. Asi haiduna haugatuna manemgi kada changlammi. Manemne hiblibadu uraduna. Ima chak loire sari kanda khara jathok haurasi. Ibe laina khummi. Hai, chaning banang tumina chaw. Ai di kari su chaning de. Ima namobu saurabasu chak de chabiyo. Ima ne chak sadaba chara hen base. Namauta singna nungai jade. Se ima khara jathok piraro. Nakho na wa kai taning de. Yamna thuna chal hauro. Ima namidang chara helaga tumbase phatte haine. Khara di chabiyo. Mashi wa makhayam na sangda dawri da masya. Chat khrai di kok chat khodana. Nang na thong bachang inchang chabi ni haina khan bro. Chatlu thuna. Makhon ma wa da na amyeng ba sajin na radana. Natte. Nang na ibu chak yam na pijaning liba si. Chak to hu hap tu na ai se. Hat ke siro. Ima na chana bo dum na tawgadro. Ai gidi palem sakpi imani. Imana na cha ingonda adum saudu na leibado. Na cha igi thamoy se khang bangam di. Oh, khang bangam drabadi chapikro. Yam se thadok tu na chapikro haina hairak liba se kayam kuiria. Namaya du ne ikai khangdabadi na. Siro adum na shindu na laine. Arubi mafam aduda makha tana leiba ngamdraduna chakhomda thuna senchinki. Sajau na changlaktuna magi nupida hai. Namong nupi asina asuk phajana chak loi. Charasi haina haibasida nangna aduk yamna sauriba sibu karigino. Ho magi ba khuchaning di ai. Ibelei nang bu khara chahaurubana phanida. Horen ahing tumba ya jarushani. Makhoi ma pacha biruraba natro. Nabuk thallabadi yare tumbiro. Chak chaw haiba phawba isau langnarabadi ai su khangdare. Ai di chapum thokpa khara charabani tumba yarani. Tumlage. Mashibu karam mapano. Sagai sigi nupa ma yaundaba. Kari taw sigi haina di khandi. Chaba khara phanglaga loire haina khanbaduna di khagyaroi ko. Hayeng tungda pari puri gi kangkhulase mutpa soiroi. Tungi na tungi thokpa mutlo haina tamlamlaga bo. Aina kari tawba ngamlugani haige. Kana de nupi chak chawcho. Aigi wadi chak chajau haishini. Nangna isau langlido chak yawdrabadi khagyaroi. Charoye aide sukcha charoye. Handakti khangni icha nupaduni yumsida handa halakisan. Nupi ma haina singnaduna chawna luhongnaba tawge. Hai wachoi yamna nganganu ko. Kayo lekai pali. Namai tu ikai ba khango. Aidi nangi nawongse yamna ikai rabani ko. Ibelei mapuroibana thoksa wasadana khumba paukhum adubu tabada mathanta makhoida wadu prok prok chakjai. Wa makha tada phamungda adumak mahak hipthai. Numit nini humni haujin khraba matungni Arubi gi mama memchado machanupi gi manakta laklammi. Sumangda leptuna kawi. Ima gi Arubi. Ima laiye. Mapada thoklau he. Matang asida yena khamaning adomdagi ibelei phat thoklai. Sumanga duda lepliba nupi adubu yengduna hai. Kana oibiraba. Memchana inama aine aila ine. Somo kanano. Ai di masak khangba ngamdrebu. Arubi gi mamani. Oh, nang oire. Memcha mamong nupi gi matau adubu ubada mabuk ningda karing madi phawri. Adubu kari sukhandaba saduna lei. Asumna oina hai. Icha nupi bu lei khidabra. Khangdi ni idea. Natti nangi sibu. Nacha nupi se lobu lagli bro. Phanadum phareda. Pokro. Ai sunya. Nakhoi da pawa machil hansira haina khanduna leiram libani. Nangno oina lakpase yamna phare. Inama haibiribu wafam asibu aibu wakhal ama taba ngamjadre. Kaino nacha nupinaga kainta paw haidabro. Se ai oina hairage. Bema nangi nacha nupi se tasingna ima oiba pamjade nya. Mahak leibadagi imung ase tasingna warabani.
ꯑꯩꯅ ꯐꯨ ꯆꯩꯗꯨꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯔꯨ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯊꯥꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦꯗꯅ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯂꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯖꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯐꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯟꯕ ꯉꯁꯤꯅꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯝꯊꯣꯛꯅꯔꯝꯒꯅꯤꯀꯣ ꯑꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯀꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯝꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯏꯕꯦꯂꯩꯅ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯄꯨꯀꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯀꯧꯊꯣꯛꯀꯦ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯩ ꯅꯃꯥꯅ ꯅꯪ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯅꯃꯥ ꯂꯥꯛꯂꯤꯉꯩ ꯁꯤꯗ ꯆꯠꯍꯧꯔꯣ ꯐꯤ ꯐꯅꯦꯛ ꯈꯔ ꯌꯣꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯒꯦ ꯄꯨꯖꯈꯣ ꯀꯣꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯊꯤꯜꯍꯜꯂꯛꯀꯦ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯍꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯈꯠꯅꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯝ ꯑꯅꯤ ꯈꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯖꯗꯦ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯊꯩ ꯏꯕꯦꯂꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯂꯥꯎꯏ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯗꯦꯅꯦꯍꯦ ꯅꯅꯥꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯊꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯃꯥ ꯂꯥꯛꯏꯀꯥꯟꯗ ꯁꯤꯗ ꯆꯠꯍꯧꯔꯔꯣꯅꯦ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯄꯥꯗ ꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯍꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯖꯩ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯣ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯑꯣ ꯐꯝꯁꯤ ꯏꯕꯦꯂꯩꯅ ꯅꯃꯥꯁꯤ ꯐꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯐꯤ ꯅꯔꯣꯜ ꯈꯔ ꯄꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯁꯨ ꯐꯝꯗꯨꯅꯒ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯨ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈꯣ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯊꯛ ꯀꯥꯈꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯆꯤꯡꯊꯩ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯦꯂꯩꯅ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯍꯧꯏ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯋꯥꯁꯦ ꯈꯔ ꯊꯤꯜꯍꯜꯂꯕꯗꯤ ꯐꯔꯦꯗꯅꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯃꯥꯁꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯨꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯕꯦꯂꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕꯗ ꯊꯨꯡꯂꯦꯗꯅ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯒ ꯉꯥꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯨꯒꯦ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯊꯣꯛꯀꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯂꯩ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯠ ꯀꯟꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯃꯗ ꯅꯆꯥ ꯑꯩ ꯇꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯐꯅ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯝꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯔꯕꯤꯅꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯊꯨꯞꯅ ꯍꯤꯡꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯅꯪꯕꯗꯤ ꯑꯩꯇꯒꯤ ꯏꯔꯜ ꯅꯥꯏꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯆꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯟꯕꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯨꯕꯨ ꯉꯝꯗꯦꯅꯦꯍꯦ ꯏꯆꯥꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯄꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯅ ꯇꯧꯕꯤꯕꯗꯣ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯏꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯪꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯦ ꯏꯅꯦꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯆꯥꯅ ꯋꯥꯔꯛꯄꯤꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯖꯠ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯏꯅꯦ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯐꯤꯗꯥ ꯊꯥꯒꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯤꯔꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯞꯊꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧꯅꯤ ꯏꯅꯦꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ
Lana uduna nganglibase. Aina mabu wakal amukta tahanba ngambre yengjage. Ngasi phawba leirakpa asida aina inemgi mathakta wa amata hangana khumkhidre. Inemna yadaba thabak amata tawkhidre. Pumnamak asigi mathakta ikubok amadi ipuroiba makhoi anina nacha aibu yamna luna tawbiye. Inemna pendraduna pangangang jariba haibaduni. Memcha machagi wahi asida mihul khara taptharakle. Asumna haijare wato na wange haina wanglabada kayang wangani. Kuwang ni hekta phamdekhraga loire. Masu nupini. Nupi mana karigi nupigi awababu masak khangloi. Magi bema phari. Ichana haibu wafam aduda imasu yare. Punshigi lanfam asida akanba lana mathengnei haiduna mai leiduna chenba haunade. Pumnamak adubu mayong yaba ngamba aduni athauba. Awaba kaya nanglaba matungda mikup amatang pina nokjaba phangba aduna punshigi asengba nungaibani. Phare nang yum masida lehoro. Nanem na kugi sebaning thina tawko. Nanem wakal amuk tahalakpa haibasina nangi ahanba na thaw oyuko. Imagi yathanga dumak nachagi kopta hapjage. Phare se ima yumda changlukise. Ima changlaroige. Ima dum chakhrage. Laklaga yum changdabase nungaiteba. Chadam oirasu thakhoba ima. Imagi bema nangna nanembu wakal tahalakpa mikup aduda imane nangina yumda soidana lake. Matamdu phau ima amuk hana laklaroi. Numit aduda soidana laklage ko ima chatle. Memcha mamai ontuna chatkre. Arubina lambida chatkriba mama adubu yengduna lehowi. Mit yeng wang malan krabada mahaksu yumlomda amuk changlei. Ibelay imungdagi mapada thoglei. Phi ananba ama illi. Thonggalda hek yeng thoklubada mamong nupi aduna amuk changlaklibadu uri. Maduda mahakti amuk saukri. Makholadu thokna hairi. Chatni na chatkhraga amuk hanjin birakliba sibu karigino. Lai ma ikaide danangsia. Namana laklingai aduda punna chatkro haiba natro. Ima yumse aigi suni. Yumda leitana aibo kadaida layo haibado. Kariya masibu nangi yum. Masibu kanana nangi yumne haibage. Ima namau aigi punchina leiriba makai. Yum masit hadoktunadi khakchatkharoi. Imana namau aibu phana phojaidunasu. Mapuk asimagidi yum sidagi khongpham ama thangdokhraroi. Iraknagani kirabadi karigi iroiba hiningluri. Paklaba ipak iyaida. Lamuknaraga karigi mittagi bishinthagani. Thongna leiba tai. Akhangkan batai. Pumnamak mayong yaba ngamba tai. Haireda praman panthaiga dia. Nangi adugumba wado tage haiba natti ai. Mafam se thadoktuna thuna chatkhaibani. Ima nacha aibo haiba inde haiduna warobigano. Aibu phuge hairabasu phubiyu. Yum masi thadoktunadi khakchatkraroi. Mashi aigi sinthakta su khumladana. Machin bala se thugaigi khangni masi. Ibelai asauba amaga loinana mamong nupibu phurage khanduna mangol adudagi sumangda thak kumthari. Maduda khongpham chahawtraduna yet thangba makhong adu thok heklai thokirami. Ibelai sumang aduda upsinduna tasilami. Ay mama khongti e Ayo. Arubina mama ki manakta senchenduna. Ima kaidorge se tapna. Khong lei thikli basi o dabro. Ima tapni hekum tharam labadi kari su tawridaba. Ima na phubada nacha ina chengadaba sunate. Hai chathu aigi nakta nang changlakano. Ai hamna na are. Ai kaino matawre. Ma se tapna hogache imongda changse. Thinglakano ingonamta. Nangna samdrabasu ai thokpa hogachage. Asi haiduna ibelai mathanta hogatke haina tawrami. Adubo hogatpa ngamlamde. Namana yadre ai hogatpa su ngamde tawise. Ai ge sibo tasingna khonga se teklaba jala. Teklamladi kamai tawni. Ma phamungda oina phasana laibana phagani. Aine babada hairaga khong samnaba mi kawhaluge. Arubina mamabu samduna imungda pushilami. Phamung aduda hiptha haladuna. Ima tapna tawbiyo. Sida mon leiri. Mamabu phamungda hipallaba matungda mapabu thirai.
Sajau yumlonaba yum maduda leiri. Mamau nupina lakpadubu uraduna. Bema, kari dore? Baba, imada makhong leithe kramale. Chatpaga amta ngamhaudre. Khong samba mi amta thuna kaubiru soba. Ha, ibe leibu khong leithi haiba. Haujik waida koirau laukhibadaine mahakpo. Baba, khara mukta thubiro. Hoi. Ipa thuna kaubiruge. Nangne, namagi nakta lengdana layuko. Asi haiduna Sajau mi kauba chatkirami. Namit ninigi matungni. Ibelei makhong leithe kiba aduna maram oiraga haugat kangkhat pangamdre. Phamungdagi hendoktana lengdana leirami. Arubina manemboki seba adubu ningthina tawjai. Champut khara phutladuna kon amada haptuna mamagi kada changlammi. Aduga hai. Nga, sakshu saw haiba yade. Namawna champut khara phutliye. Samputchi oina khara chabiro. Chaningde. Ai amata chaningde. Nangna pizabu posak amata ai charuye. Ima, namawbo amukta nungsibiyo kaidoge. Chaningde. Khong nabane. Chapikro. Ima, samputche sida thamlamge. Imana chaningla lauraga dum chabiro. Asi haiduna champut adu phamungina kalladuda thamlammi. Arubi thoklai chakomda changduna. Toreldagi ising soke haina torombani aise. Kaubu kawi. Imagi langlen. Imane toreldagi ising sokluge ko. Sanabuna du paiduna arubi torelda ising sokpa chatkirami. Somdane ibelei masado ising yamna khauranglammi. Chada thaktabana masado sukharadi sokjilli. Haugatuna chatpadi ngamda majilladuda soli. Ising kitapiyo. Ai ising yamna khaurangle. Machimbaladusu khara kangli. Langlena mabokna ising haina hairiba adubu taraduna. Buboksi ising khaurangla male. Asi haiduna chakomda changki. Khuzai amada ising khara kanduna. Maboki manakta changi. Maboki manakta tapna leptuna. Tapna hai. Bubo, ising shida leire. Ibelei ising thakningbagi mayaina. Maminna uriba ising khujai adubu tapaiduna. Ising adu kut thakjilli. Mabuk thanna thaklabato. Sor adu amuktang sangno hondori. Aduga manakta lepliba masunupi aduda yengi. Langlen, mabokna adumna yenglakpa aduda mihuldos to ay lawi. Ibelay na astum na hayri. Iboki langlen. Isu na ibokpo ising pitaklaba. Kaugang labat hamoy sibo. Laije ising pitak to na inghalaba. Oh. Ay si kaya da patlutrabano. Langlen, lao. Shida pamlo lao. Langlen mathamoy ado tanik maboki pamunga duda famtay. Ibelay na wa makatari. Ay na matam pumbada. Isubo no bini haido na hina tawbiki. Adobo nga shidi. Isu na nabok ay bo amok hinghali. Bubwa, nang kapira. Bubo kapti eh. Bubwa, nang gisama dusuloy na pari. Ay na samchit hatbigi. Samchit hatbigi hay ba? Halo. Langle na maboki paraba samlang adubo samsit hatpi. Masunupigi nung shiraba mataw adubo ubada. Ibelay, mitki pi ado khamang amlaktri. Ayase, kaya da patludrabano. Namana cha anibo, patraba ay na matam pumbada lana uki. Ngasidi ay ningamaktre. Icha isuda, nupa haiba, nupi haiba amamuk layramdre. Tanja asida arubi patjang lai. Oiram liba phibam adu ubada mahakta singna angakpa phawi. Ibelay na. Inemgi arubi ngasidi isuna pitak balay je ising amana. Patraba aigi wakhala sida. Achumba karino haibado khanghalle. Iphamda leiramba phattaba wakhal pumba chamthokhankre. Aina matam pumbada apinay bibado nang nanem aibu warogano ko. Ay dasing na namana cha aniki maphamda lankre. Ima, adum na hayay di. Ay koy di inem iko gimiting makhada lay jaribani. Inem iko na po jaydo na warak trabadi ay koy bakana na warak bigani. Inem amuk hananang bupuraroy. Nang wanda jayda roye.
ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯞ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯏꯈꯨꯠ ꯑꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯔꯕꯗꯣ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯇꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯏꯁꯥ ꯏꯊꯟꯇ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯝꯖꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯏꯃꯧ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯔꯨꯔꯦ ꯏꯕꯦꯂꯩ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯆꯩ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯂꯨꯔꯕ ꯇꯥꯟꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯤꯡꯂꯨꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯑꯆꯥꯛꯄ ꯋꯥꯃꯩꯒꯨꯝ ꯑꯣꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯏꯕꯦꯂꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯪꯂꯕ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯔꯤꯛ ꯈꯔꯅ ꯍꯩꯊꯕꯗ ꯆꯥꯛꯂꯝꯕ ꯃꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯡꯒꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯥꯄꯜ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯗꯤ ꯑꯃꯗ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯊꯨꯗꯦꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯍꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯀꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯁꯨ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯕꯦꯂꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯦꯟꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯃꯃꯧ ꯃꯁꯨ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯊꯝꯂꯨꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯕꯦꯂꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯆꯥꯕꯣꯛꯇꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯌꯨꯅꯤꯁꯟ ꯂꯥꯏꯈꯨꯔꯥꯝ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯔꯝꯗꯦ ꯎꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯁꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕꯣꯛꯇꯕ ꯆꯥꯕꯣꯛꯇꯕꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯅꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯕꯣꯛꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯏꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯣꯟꯊꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯔꯣ ꯏꯆꯥ ꯄꯣꯛꯇꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯇꯕ ꯀꯣꯛꯊꯣꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯦ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯔꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯄꯣꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯥꯗ ꯍꯤꯡꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯍꯣ ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯣꯛꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯣ ꯅꯨꯄꯤꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯒ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯆꯥ ꯄꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤꯊꯥꯅꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯃ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯨꯀꯣ ꯇꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯏꯆꯥ ꯄꯣꯛꯇꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯣꯛꯇꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯇꯥꯍꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯇꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯇ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯕ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯝꯂꯤꯕ ꯏꯄꯥꯟ ꯂꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯕꯥꯎ ꯄꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯀꯥꯏꯔꯒꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯄꯤꯔꯨꯔꯅꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯕꯤ ꯂꯩꯔꯣ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯒꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯗꯅ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯉꯥꯃꯨ ꯄꯨꯝꯅ ꯌꯣꯠꯄ ꯎ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅ ꯌꯣꯠꯄ ꯃꯤꯒꯤ ꯆꯐꯨ ꯐꯥꯎ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯨꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯛꯇꯛꯇ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯄꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕꯅꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯨꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯄꯤꯕꯥ ꯏꯊꯟꯇ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯐꯪꯂꯦ ꯑꯋꯥꯊꯕꯤ ꯂꯥꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯃꯛꯀ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅꯒ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕ ꯑꯩ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯅ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯥꯕꯣꯛꯇꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯦ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯎꯒꯟꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩ ꯄꯥꯠꯇ ꯀꯨꯝꯕ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯉꯥ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯔꯨꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪ ꯁꯣꯏꯖꯤꯟ ꯈꯔ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯣꯀꯣ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨ ꯂꯥꯡ ꯊꯨꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯀ꯭ꯔꯥ ꯈꯔ ꯃꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯀ꯭ꯔꯥꯒ ꯁꯣꯏꯖꯤꯟꯒ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏꯕꯁꯤ ꯆꯥꯕꯣꯛꯇꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ
ngakra phabra haibabunya huran banang lu langi mapuduna maraina huran ba phajaki napot chunatana aigi ni kain haijabusu sai ha ha nok tum nok chaningdra hai nupi na ngaingonda adum na haiba sano aina huralaga nga pharasu chabadi nangna ayamba loina charamgani chani di khangi na chapokani di khangde ne makhoi pabungi hek toraga astumna kochi hekta kolakla dawni ho aidi chapok tabine I chapok tabi I chapok ludaba aina lanba tare ai bui pam da hauji mak thinbiyu wahai khudingi nangna aibu I chapok te haiduna haiba do ai ta duna leiba ngamdre phirol phrit kasya loina yomsilage masigi nupi shidi mata amanina aidi na han makai khangbu khanglude hey tumina lay mita kini ko asumna magi nupi bu themjilli sabok tabu nupado numidang wairam aduda pata kumnaba haiduna sem saduna yumdagi thokre magi nupini imungda mathanta murum sonduna lehawi magi nupina macha poktaba tarabasu soidana poglakani khanduna maporoibada makhoi pabung haina kaujai chaboktaba nupado hi amada kakhattuna hi adubu lu lang thumpham tamna holi amaromda masigi nupa asi likpasu yamna li'i aduna masadagi sel puthoklaga lu amata phau hek lainingdabani magi haibabu ayuk ngantada mi kana amatumba haugatna tringaida pata kumduna mi ki lu lang kaiduna nga huranba adudagi amuk numidang wairam matam asida thambal tharo hekpa saraga mi ki lu langdagi nga huranba asini nongmadi soidrabani huranba phaba lang adu kaibada nga khare changlami adubu ngakradi changlamde maduda mana mathanta sonjai masigi ngakrase ngasi su changlamdine se kayadi koirabano aina lumlaklibase phai nongmadi nang soidana lang asida thurakhinidana matamduda yengo aina kaidoke haibado beshan taba makai yan khaigadabani yengo lo lang aduda changlaba nga khara ado mana purakpa nga haptongol aduda hapchille aduga mafam adubu thadokduna thuna lakle matam adu mamdi mamdri ngaihak leirabadi mamkhragani matam asidani chaboktaba nupaduna nga pharuraga karakpa tanjaduda patma panaduda tombirai adu thengnarami ngasai makhai langdang ngakra changlamdabagi sauningba kaya phaurambado tombirai ki maithong adubu hek ubada sauningba pumba swai mangkhibagum tauri maithong aduda nokphet tawduna tombirai bu yengduna hairi oh tombirai nangi tadani nangbu ising sokpa kumlaklibro sanabun nama paiduna ising sokpa kumlakpa tombirai aduda magi mamingbu kaurakpa aduda mamai adu laithokduna yenglui chaboktaba nupa aduna leptuna leiramba adu uri maduda tombirai su nokphet tawduna khumlai Ima, tadani na sidia. Ho, ay budi, ising sokpa kumla ambane. Tadabu, kadom da chatpirubano. Chabok tabano pado na amukhumi. Kwang da tunggol yebliba si udrabro nangbu. Pata kumlubani, nga paruba. Nga paruba haiba. Nga bu kayam parake. Tunggol la dubu tanbra haiwani. Nachalay nga gachadaba yamna koireda. Nga thongba ki mahawbu kaureda. Wafam asida leptuna leiramba chaboktabado tombiraina lepliba adugi manak tamna changshilli aduga hairi nga chaninglabadi aingonde hekta hayu yadro ngasidi lu langdi nga su yamna changlakti khara changlakpa se nang hek puzakro kadai nangi sanabunado maduda nga khara se hablaki isinga so urano kona so haima ta hada se phagi tawba yade ko nupa yamna thoe haiwani tasingna bunga ado aingonda pibiram ledrane tombiraina asumna hairakpa asida chaboktaba aduna tombiraina pairiba sanabunadu tamulli aduga tungoldagi nga kharado manungda haithai aduga hairi si urabadi yaraba tombiraina sanabunadu amuk lawi aduga khumlai horen yumda hallaga nga phaba chatkhraga nga mata purakte haiduna ichena mungangbiroi daro tada magi wabu kainuda nungtigi chaduna ta leirabani
ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯀꯩꯝ ꯀꯥꯟꯗꯕ ꯏꯆꯥ ꯑꯃꯇ ꯄꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯌꯥꯎꯗꯕꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯇ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯅꯆꯜ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯐꯪꯉꯤ ꯁꯤꯒꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯏꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯍꯤꯡꯕꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯋꯥꯔꯦꯗ ꯗꯥꯗꯥ ꯀꯔꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯄꯣꯛꯆꯔꯨꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯕꯅꯤ ꯗꯥꯗꯥ ꯅꯆꯥ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯗꯥꯗꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯄꯨꯡ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯆꯪꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯇꯥꯗꯁꯨ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯇꯣꯝꯕꯤꯔꯩ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯕꯣꯛꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯆꯥꯕꯣꯛꯇꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯄꯨꯃꯝ ꯃꯝꯂꯕ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯇꯕꯤꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯩ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯨꯞꯅ ꯁꯦꯟꯅꯖꯩ ꯂꯥꯛꯃꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯗꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯥꯇꯣꯟꯗꯣ ꯂꯝꯕꯤꯗꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯔꯝꯕꯔꯅꯦ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯈꯥꯇꯣꯟꯕꯨꯔꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯥ ꯄꯥꯠ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯆꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯔꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯍꯧꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯆꯥꯕꯣꯛꯇꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯔꯩ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯍꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯁꯛꯁꯤꯡ ꯃꯅꯞ ꯃꯇꯤꯟ ꯏꯇꯩ ꯇꯩꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯃꯥꯕꯣ ꯐꯩ ꯐꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯁꯅꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯒꯅꯤꯕ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯦ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯆꯥꯕꯣꯛꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯗꯥꯔꯤꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯗꯥꯔꯤꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯄꯥꯠꯇ ꯆꯠꯄꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯩꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯨꯔꯕꯒꯦ ꯀꯅꯥꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯏꯅꯔꯨꯗꯣꯏꯅꯣꯗ ꯁꯤ ꯇꯨꯡꯒꯣꯜ ꯑꯁꯦ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯨꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯨ ꯂꯥꯡꯗ ꯉꯥꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯝꯗꯦ ꯃꯄꯨꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯆꯤꯟ ꯑꯗꯣ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯉꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯠ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜꯂꯩꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯦꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯈꯠꯆꯩ ꯂꯥꯟꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯌꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯩ ꯅꯆꯤꯟꯅꯔꯩ ꯑꯗꯣ ꯀꯦꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯣ ꯆꯤꯟ ꯂꯩ ꯀꯦꯟꯗꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯪꯂꯣ ꯅꯤꯄꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯋꯥꯁꯞ ꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯉꯥꯡꯅꯗꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯒꯤꯁꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯔꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯃꯅꯞ ꯃꯇꯤꯟ ꯏꯇꯩ ꯇꯩꯕ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯎꯄꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯆꯥ ꯄꯣꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯕꯣꯛꯇꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯇꯕꯤꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯈꯝꯕꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯒ ꯑꯩꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤꯁꯤ ꯑꯩ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥꯟꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯏꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯛꯄ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯔꯤ ꯍꯔꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯣꯅꯦ ꯁꯤꯕꯣ ꯍꯣ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯄꯤ ꯄꯛꯂꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯆꯥꯕꯣꯛꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯅꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛꯀꯤ ꯁꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯔꯨꯔꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯛꯇ ꯃꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯣꯏꯔꯦꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯉꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯇꯨ ꯂꯣꯟꯅꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯝꯂꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯨꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯛ ꯑꯃꯗ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯅ ꯆꯥꯕꯣꯛꯇꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯐꯝꯂꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯤ ꯐꯝꯂꯤꯕ
ꯋꯥꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯪꯒꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯌꯤꯡ ꯑꯃꯅ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯍꯌꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯨꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯄꯥ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯊꯥꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯩꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦꯍꯦ? ꯆꯩꯔꯣꯡ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯕꯁꯨ ꯁꯥꯏꯅꯦꯁꯦ? ꯍꯣ, ꯍꯌꯤꯡ ꯑꯃ ꯇꯣꯡꯕ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯆꯥꯕꯣꯛꯇꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯝꯕꯜ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯍꯌꯤꯡ ꯑꯃꯅ ꯇꯣꯡꯕ ꯐꯥꯎꯗ ꯍꯌꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯕꯔ ꯑꯃꯣꯝꯂ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯗꯤ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯏ꯫ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯆꯥꯕꯣꯛꯇꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ, ꯍꯣ, ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯃ ꯅꯪꯅ ꯁꯣꯏꯖꯤꯟ ꯁꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯣ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ, ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯀ꯭ꯔꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯒꯦ ꯐꯥꯒꯗꯧꯕ? ꯃꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯝꯗꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯉꯀ꯭ꯔꯥ 4-5ꯅꯤ ꯃꯣꯡꯂꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯑꯃꯇꯪ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯆꯪꯂꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯪꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯍꯣ, ꯆꯪꯂꯝꯒꯅꯤꯗ꯫ ꯉꯀ꯭ꯔꯥꯗꯣ ꯇꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯝꯊꯣꯛꯂꯝꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯩꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯥꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯁꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯅꯝꯃꯗꯨ ꯇꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯐꯨꯊꯖꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯕꯣꯛꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯇꯨꯡꯒꯣꯜ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯄꯥꯠ ꯇꯝꯅ ꯉꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯩꯒꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯔꯣꯡ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯊꯨꯡꯕꯒꯤ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯁꯦꯀꯧ ꯁꯦꯀꯧꯅꯤ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ꯫ ꯆꯠꯅ ꯆꯠꯅ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯍꯦ ꯉꯀ꯭ꯔꯥ, ꯅꯪꯇꯕꯨ ꯐꯥꯔꯕꯗꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯏꯈꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯊꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯨ ꯂꯥꯡꯗ ꯉꯀ꯭ꯔꯥ ꯆꯪꯍꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨꯀꯣ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯨ ꯂꯥꯡꯗꯒꯤ ꯉꯥ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯐꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯁꯤꯕ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯗꯨꯅ ꯐꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯨ ꯂꯥꯡꯗ ꯉꯥ ꯈꯔꯗꯤ ꯊꯨꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯀ꯭ꯔꯥꯗꯤ ꯊꯨꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯉꯥ ꯈꯔ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯅꯥꯝꯃ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯦꯛ ꯁꯦꯛ ꯁꯦꯀꯧ ꯁꯦꯀꯧ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠꯂꯤꯕꯤ ꯆꯥꯕꯣꯛꯇꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯤ ꯉꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯉꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯃꯟꯗꯅ ꯌꯦꯞꯂꯤꯕ ꯇꯨꯡꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯄꯩꯊꯔꯤ꯫ ꯇꯨꯡꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯁꯨꯝꯁꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯗꯛ ꯊꯥꯗꯔꯝꯂꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ? ꯅꯪꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯅ? ꯍꯣ, ꯅꯪꯅ ꯉꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯐꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯅꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯐꯥꯎ ꯐꯖꯅ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯁꯦꯀꯧ ꯁꯦꯀꯧ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯉꯥꯗꯣ ꯑꯣꯛꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯊꯤꯗ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ! ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯀꯧ ꯁꯦꯀꯧ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯐꯩꯒꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯏꯔꯣꯡ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯊꯨꯡꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯥ, ꯌꯥꯏꯔꯣꯡ ꯊꯨꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕ? ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯆꯥꯕꯣꯛꯇꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯣ, ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪꯅ ꯉꯀ꯭ꯔꯥꯒ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯁꯣꯏꯖꯤꯟ ꯁꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯕ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯕꯨ ꯄꯨꯝꯂꯝꯂꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯀ꯭ꯔꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗꯅꯣ ꯐꯥꯔꯛꯀꯗꯕ? ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯥꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯥꯗꯕꯗꯣ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦ꯫ ꯇꯨ, ꯂꯩ ꯑꯁꯦ ꯃꯇꯨꯕ ꯍꯧꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯤ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩ ꯐꯥꯔꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯄꯥꯠꯇ ꯊꯨꯝꯂꯤꯕ ꯂꯨ ꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯨ ꯂꯥꯡꯗꯒꯤ ꯉꯥ ꯃꯥꯡꯕ, ꯉꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈꯤꯕ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯠ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯇꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯍꯪꯂꯨꯏ꯫ ꯏꯆꯦ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇ ꯍꯪꯖꯒꯦ꯫
ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥ ꯐꯥꯕꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯒ ꯎꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯖꯕꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯅ ꯊꯣꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯃꯨꯛꯇꯤ ꯑꯋꯥꯡꯂꯣꯝꯒꯤ ꯆꯥꯕꯣꯛꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯝꯂꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯠꯇ ꯀꯨꯝꯕꯗꯤ ꯎꯏ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯪꯕꯕꯣ? ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ, ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨ ꯂꯥꯡ ꯈꯔ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯨꯝꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯄꯥꯠꯇ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯂꯨ ꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯉꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯉꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯨꯝꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯥꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠꯄꯨ ꯍꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ? ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯇꯔꯥꯅꯤ, ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯃꯩ ꯆꯞꯀꯗꯕ꯫ ꯏꯆꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦ, ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯠ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯈꯥꯝꯕ ꯍꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯨ ꯂꯥꯡ ꯊꯨꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯐꯨꯝꯗꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯩꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯌꯦꯟꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯕꯣꯛꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯩꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯌꯥꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯝ ꯃꯝꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯃꯝꯕꯗ ꯍꯩꯅꯕ ꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯠꯄꯅꯤꯅ ꯃꯝꯂꯕꯁꯨ ꯍꯩꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃ ꯍꯧꯒꯠꯅꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯐꯩꯒꯟꯗ ꯊꯨꯡꯂꯝꯕ ꯌꯥꯏꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇꯅꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯉꯀ꯭ꯔꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯟꯕ ꯇꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯕ ꯁꯣꯏꯖꯤꯟ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯝꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯐꯅꯗꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯀ꯭ꯔꯥ ꯆꯪꯂꯝꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯥꯠ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯤ꯫ ꯍꯤ ꯑꯃꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯍꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯣꯟꯅ ꯍꯣꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯏꯁꯩꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯛꯂꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯏꯁꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯛꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯩꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯩ ꯂꯥꯎꯅ ꯁꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯁꯣꯏꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯃꯤ ꯄꯣꯡꯅꯃꯨꯛ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏꯁꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯨ ꯂꯥꯡ ꯊꯨꯝꯐꯝ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯌꯧꯔꯤ꯫ ꯍꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯊꯨꯝꯂꯤꯕ ꯇꯥꯏꯆꯦꯞ ꯂꯨ ꯑꯗꯨ ꯊꯛ ꯂꯧꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯀ꯭ꯔꯥ ꯑꯅꯤꯈꯛꯅ ꯐꯤꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯐꯤꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯥꯕꯣꯛꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯉꯀ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯨꯔꯤꯗꯅ, ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯅꯤꯅꯤꯅꯦꯍꯦ ꯆꯪꯂꯤꯕꯁꯤꯁꯨ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯈꯟꯅꯗꯤ ꯊꯨꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯨꯝꯗꯕꯨ ꯊꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯉꯀ꯭ꯔꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯉꯀ꯭ꯔꯥꯁꯦ, ꯆꯥꯕꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯕꯨ ꯍꯥꯎꯔꯅꯤ꯫ ꯇꯤꯟꯗꯨꯝ ꯆꯨꯡꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯒꯤ꯫ ꯉꯀ꯭ꯔꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯡꯒꯣꯜ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯩ ꯉꯥ ꯈꯔ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨ ꯂꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯃꯅ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯨꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯣ ꯎꯆꯦꯛ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯣ ꯉꯀ꯭ꯔꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯅꯤ ꯐꯥꯔꯛꯍꯧꯔꯦ, ꯊꯣꯡꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯝꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨꯀꯣ." ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯕꯣꯛꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯟꯇꯁꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯣꯟꯗꯣꯔꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯨꯝꯗꯤꯒꯤ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯁꯠ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯦ ꯅꯨꯄꯥ, ꯉꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ, ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯪ!" ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯕꯣꯛꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯐꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫
Nupa adugi phibam adutang ubada chaboktaba madi kibanasu loire. Lang mapu aduna makhol adu khara kalapna hairi. Nangna karigino numit khudingi aina thoba lulang asidagi achangba nga khudingmak loina huraliba. Nangna sumna huralagliba se kayamde kuire. Ngasidi huranba nangi matam surabani. Huranba nangbu pharabani. Nang haujikti kadamda lotuna chengani. Saboktaba nupa adu migi nga adubu huraluba kaubanina. Mapu aduna adumna hairakpa aduda karisu khumba ngamdre. Tuminna maru adu luktaduna leiri. Maduda mapu aduna amuk hairi. Hoi, chaboktaba nupa. Adumna huran chakcha sabaduna ninhei. Nacha amata pokpa ngamdribada. Nati, aina haibadi nang nasagi lulang ama leijaraga chaukraba pat asida thaktuna nga phaba yadra haiwani. Nangna huraliba sigum nangi na pota. Kanagumba amana huran kiba thoklabadi nang nungaigadra. Hei, nachiladu khumun he. Tuminaga leishinba yaroi. Nupa adugi yamna phingba mataw aduda chaboktaba nupa adu yamna kina khumlai. Ai lankri. Ai matungda amuk asigumba thabakshe tawjararoigi. Kanagi suma put maral huran jararoi. Nupa amaduna Nangna dumna hairaga hekta yaradro. Ai ase yamna lairaba machani. Patchida thumliba lulang asida changlamba nga sing adubu kaithelda puduna yolaga chara nung khanaribani. Nangna numit khudingi aigi lulangdagi nga huralabanina aidi chara hinba numit kayama yauribani. Aduni ngasidi nga huranba nangbu aina nanamada tatpa makai phuba tabani. Nupa aduna phuba chaiba palakpa asida chaboktaba nupa adudi kibana maklab adu thara thara nikli. Nupa aduna hairi. Aigi mang tharaga hi adu thuna holo. Chaboktaba nupa adu nau adubu makhutna pairaga hi adu mamang thaduna holi. Mabukning aduda asumna khalli. Ngasidi aigi numit haibadu suredana. Aina ngasi ngakra phaba numit asida. Mapuna su aibu pharaba. He ngakra nangbo aina numit khudingi lumbado. Adugum mapu asinasu aibu numit khudingi lumduna leiramle. Haujikti pat mapal adu yauri. Hi adu khamle. Nupa aduna chaboktaba nupa adubu hi adudagi chingthai aduga phuba haurai. Khutchu khongsu yaungna kanna phurami. Pangal sonba chaboktabado makhut karisu hanba ngamlamde. Nupa aduna phubada masa adu pople. Pat mapal aduda mi khatnabagi makhol taba aduda tombirai do chenthori. Aduga khatnaba adubu khamtoi. Aduda nupa aduna hairi. Iche, tu yingbiyo. Numit khudingi aigi lulangdagi nga huranba misakado. Chaboktaba nupa si oituna leiramli. Manam mase kai phudat kadoini matung manau ga sumna huran ba thabak tawramlaba nang adum shirabani khango. Asi hairaga nupa adu chaboktaba tunggol adudi yawba nga sing adu magi tunggol da loina haijilammi. Aduga madubu puduna mayum tamna chatkhri. Pat mapalda ayo chaina khangduna leiriba chaboktaba nupa aduna tombireibu yengduna hairi. Tombire aina nahan makai tawruriba huranba haiba thabak ase yamna phattaba oiramleko. Nangna aigi thawaibu sukanbire. Huralaga jagani. Huralaga hingani haiba asina. Miyoiba marakta khwaidagi tonba miyoi haibado oiramle. Ai ngasidi wakhal tari. Migi pukchakpu huraga aigi pukchak thakpa ase papki masak oiramle. Dada matungdadi asigamba thabakse amuk hanna tawbiragan. Leikai miyam asi khangnadringai yumda thuna halhoro. Chaboktaba nupa adu masadu dakpamsu yamna tari. Mamai mamit adusu I khara thokle. Makhong adudasu nechilakpagi khara khara sekle. Laimaida tariba hanglaba tunggol adubu makhut aduna khunkattuna makhwang aduda yepsilli. Aduga mamai adu mayum maikai onduna lakle. Magi nupina mabu ngaiduna leirami. Nupiduna hairi. Makhoi tamo ngakra pharaklabro. Asi haiduna senchilli. Adubu mapuroibagi sakpham adubu ubada chap lepi. Mamai mamitta ngangsang ngangliba I thokliba makhutta makhongda sokliba masi pumba adu urami. Mahakwa kari sungangdi mapuroibagi makhwangdi yepliba tunggol aduda amuk yengi. Nga amata yaudaba adusu urami. Chaboktaba nupana magi nupibu yengduna thokriba thaudoksing adugi wari pumba adu
loina lirami. Wari adubu taraga magi nupisu wakhal taraklami. Oh, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ. ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯁꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯈꯣꯡ ꯏꯈꯨꯠ ꯄꯥꯜꯂꯤ. ꯏꯈꯣꯡ ꯏꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯨꯔ ꯅꯣꯝꯂꯒ ꯆꯥꯁꯤ. ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯀꯦ. ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯀ꯭ꯔꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯒꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯏꯖꯤꯟꯒ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯄꯤꯖꯒꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯕꯣꯛꯇꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯂꯤꯟꯗꯥ ꯍꯩꯁꯅꯥꯝ. ꯃꯜꯂꯕ ꯌꯨꯝ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯛꯂꯤ. ꯀꯜꯂꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯨ ꯋꯥꯅ ꯍꯤꯡꯂꯛꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯁꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ. ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯣꯡꯕ ꯅꯥꯏꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯩꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯄꯨꯈꯤ. ꯃꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯅꯥꯏꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯍꯟꯗꯦ. ꯃꯗꯨꯇꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯃꯗꯣꯝ ꯃꯊꯟꯇ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯖꯕꯅꯤ. ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ. ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯝꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ. ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯡꯗ ꯃꯩꯆꯝ ꯑꯃꯃꯝꯗꯤ ꯊꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯂꯤꯊꯣꯔꯛꯇꯦ. ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯈꯨꯏꯔꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤ. ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯊꯋꯥꯟꯒꯤ ꯊꯥꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ. ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ. ꯙꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝ ꯁꯨꯝ ꯆꯥꯔꯕ ꯎꯈꯣꯡꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯊ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯝꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯧꯍꯧꯅꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ. ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯒꯤ ꯊꯥꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ. ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯀꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯔꯤ. ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯁꯨꯝꯂꯨꯔꯤ. ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯔꯥꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤ. ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ. ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯤ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯐꯅ ꯊꯦꯡꯂꯦꯁꯦ. ꯀꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥ ꯑꯄꯤꯛꯄꯁꯤꯒ ꯑꯩꯕꯨ. ꯍꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯤ. ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯋꯥꯖꯔꯝꯕ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯖꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯡꯐ ꯐꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯔꯤ. ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ. ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯇꯝꯄꯥꯛ, ꯏꯃꯨꯡ ꯐꯥꯎꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯪꯂꯨꯈꯤꯁꯤ. ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯤꯡꯕ ꯇꯍꯥ-ꯇꯍꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯝꯄꯥꯛꯅ ꯎꯔꯤ. ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯪꯖꯔꯤ. ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯤ. ꯏꯃꯨꯡꯗꯅꯤ. ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯍꯥꯏ. ꯏꯆꯥꯗꯤ, ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯗꯤ, ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯇꯝꯄꯥꯛꯅ ꯈꯨꯝꯖꯩ. ꯃꯄꯥ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯈꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ. ꯍꯜꯂꯛꯃꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ. ꯍꯧꯗꯣꯛꯎꯔꯥ? ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯒꯅꯣ, ꯇꯨꯝꯖꯔꯁꯅꯤ. ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯤ. ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯇꯝꯄꯥꯛꯁꯨ ꯏꯟꯅꯔꯤ. ꯍꯛꯆꯥꯡꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯏꯟꯅꯕꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯍꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯃ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯍꯪꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ. ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯕꯒꯦꯅꯦ? ꯇꯝꯄꯥꯛꯅ ꯁꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯂꯧꯊꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯊꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯊꯣꯡꯕꯗꯤ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯂꯕ? ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯀꯥꯎꯔꯦꯗ. ꯀꯗꯥꯏ? ꯈꯔ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯒꯦ. ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ. ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯖꯥꯏꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯦ. ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯟꯖꯤꯡ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯏ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯔꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯒꯨꯝꯃꯤ. ꯇꯝꯄꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯞꯅ ꯍꯪꯉꯤ. ꯈꯔ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ
ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯤꯒꯗꯕ ꯋꯥꯠꯄꯤꯔꯤꯕꯒꯦ? ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕꯅꯣ? ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯁꯨ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯍꯨꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯠꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨꯗꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯐꯠ ꯅꯣꯟꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯨꯞꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯪꯉꯤ, ꯇꯝꯄꯥꯛ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ? ꯇꯝꯄꯥꯛꯅ ꯃꯉꯛ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯃꯄꯨꯡꯗꯤ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯊꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏꯃꯨꯛꯇꯤ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯩꯊꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯝꯄꯥꯛꯅ ꯍꯪꯉꯤ, ꯀꯩꯗꯧꯕꯤꯔꯦ? ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯤ? ꯀꯗꯥꯏ ꯐꯗꯤꯗꯤ? ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤ, ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯇꯝꯄꯥꯛꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯆꯥꯔꯝꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯏꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯂꯛꯏ, ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯗꯦ, ꯅꯠꯇꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯑꯩ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯂꯥꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯆꯔꯥꯝ ꯆꯗꯠꯅꯔꯦ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯇꯝꯄꯥꯛꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯩ꯫ ꯇꯝꯄꯥꯛꯁꯨ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯊꯩ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯉꯤ, ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯒꯦ? ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯦ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯆꯤꯡꯅꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯒꯦ? ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕꯁꯦ ꯂꯥꯟ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯎꯐꯨꯜ ꯇꯥꯕ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯅꯣ? ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟ? ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯦ ꯊꯦꯡꯕꯗꯤ ꯊꯦꯡꯂꯦꯁꯦ꯫ ꯇꯝꯄꯥꯛ, ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯧꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇꯒꯤ, ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯀꯩꯗ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯨꯕꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯩ ꯎꯄꯥꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯛꯉꯥꯎꯅꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯪꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ? ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅꯗꯤ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯗꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯏꯆꯥꯁꯤꯕꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯌꯣꯛꯂꯛꯎꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ, ꯑꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯃꯪ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯒꯦ ꯈꯛ ꯈꯜꯂꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯂꯝꯖꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯅꯥꯎꯌꯣꯛ ꯅꯥꯎꯀꯣꯜꯂꯛꯎꯀꯣ꯫ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯋꯥꯍꯪꯁꯤꯡꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯨꯝꯍꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯅꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟꯊꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯂꯩꯔꯤꯛ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯂꯨꯝ ꯂꯤꯛꯂꯥꯒꯨꯝ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯍꯪꯇꯅ ꯌꯣꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ, ꯇꯝꯄꯥꯛ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯞꯂꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯤꯠꯇ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯏꯍꯧꯔꯤꯕ? ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯕꯨ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯞꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯟꯊꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ, ꯃꯤꯁꯅꯥꯂꯛꯇ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯔꯪ ꯂꯥꯏꯖꯗꯣ ꯃꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯇꯝꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ, ꯀꯞꯆꯤꯠꯄꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯇꯝꯄꯥꯛꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯣꯏꯅꯖꯅ ꯍꯥꯏ, ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯕ ꯋꯥꯍꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯁꯨ ꯁꯨꯡꯈꯨꯝ ꯈꯨꯝꯕꯤꯗꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯎꯠꯂꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯇꯠꯇꯅ ꯆꯤꯡꯅꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯏꯪꯍꯜꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯇꯥꯕꯁꯦ ꯄꯛꯆꯗꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯀꯞꯄꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯂꯩꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ
Nang khangli ba natra? Ai dai thokpi kese. Manglem na magi nupi gi mai thongda jotli ba piranga debu makhut na dai thoi aduga makha ta na hai. Khapla nu ko muk nang na kaplabadi ai khong thang du na chatpa ngamlaroi. Tampak na thu na hangi kadai du chatpi ka thori ba. Ngamkhai sambalda akan ba momda lan tawnari haibasi nang sutari ba natra? Aduga aina kunung gilanmi. Ani istigilandayda ay lip lore tampak. Tampak namit karani ki mamangda ngamkhai sambalda yumthang na balay ba ki yek na basinga akan ba mawang da lan choknari. Lan thingnari haiba paw takri. Madugi matungda ningthaw na sagol pawa makan na chenki. Pawa duda yumthong khuding dagi nupa amamam sungsoy soyda na thorakadabani. Konung da soyda na lakadabani haiki. Ningthaw gi hukum madugi matung inna manglemso konung da chatpataki. Konung dani laibak praja miyamgi yumthong khuding dagi nupa amamam loina thoknaraktu na punna tilli. Makhoi singi mamangdana laibak adugi ningthawna maithong adu imakmaksina lepli. Amok lanmi sing adubu yengduna hairi. Nakhoi pumba ngasi haiba numit asidagi lanmi oirabani. Lanmi ama oibagi wasak adu punna hojik longminagadawrabani. Pamde haiduna chenbagi matam sunatre. Amaromda aina nakhoibu nam haduna lanmi oheningbagi apambasu leite. Hojik ngamkhai gi sambalda aikoi gi lanmi singa yeknabagi lanmi singa akan ba mawongda lan thingnari. Lanpamdagi aina amuk paw lawrubada aikoi gi lanmi kaya sire hai. Yeknaba makhoina yamna khudum sanchinna su ure haina pawdamli. Aikoi gi laibak asibu ngaknaba laibak prajana khoi pumbana lingjal chap manaduna yeknabaga mayong yabatai. Pokna phamlamdam bukalamsi khoiri nawpham tapham mafam asibu yeknaba kanama gi makhada le halamgumsi. Langi akanba akiba saktam masida miyoi kaya ama sikre. Adubu lan haibasidi lepa leitri. Mashina maram oiduna anauba atopa lanmi kaya ama amok lanbongda thajin batari. Makhoi gi marakta manglemsu yauri. Asuklu batan phamasida mai leiduna chenbasu chenpharoi dauri. Jeluri micheni soidana haibigani jendre lanpham maduda oina changluri punchida karibu oirakpa. Masigi awabasi mahakta natte miyoi pumnamaktani. Lan changnakrabadi siba natraga hingba tamba ngamba natte. Tamba ngamdaba lanpham masibo khangna apamba kharagi lan thengnari. Miyoiba kayagi thawaibo angamba launari. Handak soknariba lanpham masina ngamkhai sambalgini. Yeknabasingna makhoigi laibakpu launaba tali. Aduga somgi maikaidagina makhoibu thingli. Pokna phamaramdam laibakpu yeknabagi maphamda yatum matonda pakpa lam machet ama phawba piroi haiduna wasak amaga loinana kanna lan thengnari. Tampak mathamoida chingnaduna lairamba sing adu khara tapna mayek singba haurakli. Chingnaba aduna mayek singrakliba makhai mittagi pisu sintharakpa lepte. Ising chaibiki ichelbo kanana thingba ngamlugani. Manglemna hairi. Numidang ahing masida aikhoi pumba ngamkhai sambal tana chatkadoribani. Khara amadi chatpa haunakri. Maduda aina nangi saktam amadi ichanupagi saktambu uningladuna phat phaujilakpani. Nangna thongbu chakchu chaningba. Tampak marol thoktabi amagumli masa pumba thak nikli. Manglemna aibu chalhaningdribarani nangbo. Lanbu maithiba piba asi miyoi khudingmaki thamoida apamba ngaktani. Soknariba lando aigi michangna ngamlaga harauba haibasidi hauna sani. Adubu luribadi lan adubu mai pakna ngamnaba hotnaba asini. Mashida lanmi singi oiba achauba thaudang ama leiri. Makhoituna langam phiral paihanba ngamgadawribani. Langi mathwaibu makhoina hapani. Haujin khiba numit kharani asida ngamkhai sambalda lan yamna kanki. Nupa oiba singna thoktuna lan mayoknaki. Aduga palem oibi nupi singna ahingi thengla tanglo phawba makhutta mainam paiduna lan ngakli. Macha singbo halakpa khaurang na ngairi. Makhoi gi thamoida asok apan yauhanbiramdaba haiba asitana lining oijaki. Tumba machet chaba machet tauduna awaba kaya khangjariba makhoi gisu nongmadi soidana nungaibagi harau mamon minok nokpagi matamdo lakhigani. Mikuptugi damakni makhoina ngasi wazariba.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯗꯨꯅꯁꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯅꯤꯡꯒꯅꯤ? ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯒ ꯏꯔꯣꯏꯅꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯥꯞꯅꯈꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯍꯧꯒꯅꯤ? ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯥꯎꯈꯣꯜꯂꯛꯀꯅꯤ? ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ? ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯍꯪꯅꯣ ꯃꯗꯨꯗꯤ? ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯁꯤ ꯈꯨꯝꯃꯨꯅꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ? ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯖꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯊꯣꯠꯀꯦꯅ ꯊꯣꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯅꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯠꯄꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯟꯒꯦꯅ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯧꯗꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯄ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡꯒꯤ ꯀꯜꯂꯕ ꯎꯂꯦꯟꯂꯛꯇ ꯅꯆꯥ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯌꯨꯛꯂꯛꯎ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯒꯨꯜꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯄꯥꯜ ꯇꯥꯡꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯛꯎ꯫ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯃꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯩ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯀꯧꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯈꯣꯝ ꯂꯩꯇꯤꯡ ꯒꯥꯏꯊꯛꯇ ꯐꯥꯎꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯪꯍꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡꯕꯨ ꯇꯦꯝꯁꯤꯡꯅ ꯏꯉꯦꯟꯒꯤ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯕꯨ ꯇꯨꯡꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯄꯨ ꯅꯥꯊꯩꯖ ꯏꯗꯣꯝ ꯏꯊꯟꯇ ꯁꯥꯠꯄ ꯉꯝꯖꯔꯛ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯃꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯣ ꯏꯇꯥꯎ, ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯪꯂꯦꯝ, ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯣꯅꯦ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯎꯅ ꯂꯥꯟ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯝꯄꯥꯛ, ꯑꯩ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯟ ꯆꯠꯅꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯅꯆꯥꯁꯤꯒ ꯅꯀꯣꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯤꯛꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕ, ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯅꯧꯀꯣꯜꯂꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯊꯤꯕꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯃꯇꯣꯜꯂꯣꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯎꯀꯣ꯫ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯦꯡꯊꯥ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯥꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯝꯄꯥꯛ, ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗꯀꯣ꯫ ꯀꯞꯆꯦꯠꯄꯤ, ꯅꯪꯅ ꯀꯞꯄꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯀꯞꯂꯒꯅꯨ, ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯇꯅ ꯆꯣꯠꯂꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯄ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯦ꯫ ꯍꯥꯊꯔꯛꯄ ꯑꯀꯟꯕ ꯏꯆꯦꯜꯂꯛꯇ ꯄꯟ ꯊꯤꯡꯕꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯣꯛꯂꯣꯅꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯪꯕ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ꯫ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯔꯕ ꯄꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯖꯔꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯝꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯤꯔꯥꯡꯅ ꯆꯣꯠꯂꯕ ꯃꯤꯁꯅꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯋꯥꯎꯔꯤ ꯋꯥꯎꯔꯤ ꯎꯍꯧꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ, ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯦꯡꯊꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯐꯪꯂꯕꯁꯤꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯎꯈꯣꯡ ꯇꯦꯟꯗꯨꯗ ꯉꯥꯊ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯎꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯏ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯣꯜ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯊꯋꯥꯟꯁꯤꯡꯅ ꯏꯔꯪ ꯂꯪꯅ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯞꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯅ ꯋꯥꯅ ꯁꯥꯕ ꯁꯒꯥꯏ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯣꯜ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕ ꯊꯋꯥꯟ ꯃꯤꯆꯥꯛꯁꯤꯡꯅ ꯏꯔꯪ ꯂꯪꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯇꯝꯄꯥꯛꯄꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ꯫ ꯇꯝꯄꯥꯛ,
आदा थोकलिबा थाजा थवानसे मखोयगी मनाक्ता चट्टुना मखोयदगी हेना फजबा सक्तम अमा लैरे हाइना पाउदमनिंगी तंपाकना ngasi nang aina uriba thaja thawanse makhoi khongchati kaidaunnungda kairoi amuba leichulgi marumda amuk lotkhibe yai aduga amukna sitharakpa matam oibana mangal pumba mangkhibe yai adubo makhoi khongchati kaidana amuk lakhigani tamanglem nang aigi khongchati amuk halak oiko ngasi phajana uriba thaja thawangi phajaraba saktamase hayeng kona karigumba matam amada thamoina kairakpada hena maichak piba posak haibado soidana oirakhigani karigi maichak piba posak ngasi ase nang aina ningjarakpa namit aduni nang aigi luhongbagi ahi tampakna sagai atudagi phatkum thaki makhong khongthang adu ani ahumlak thanglai makhut ani du tingthoktuna hairi ahing tanglogi lamhenbi ha daliri sitpa malangbawo Nuragi thamoy ase penjari ngasidi hada tandan angawbi nahan makhaidi nangsu ningol aigi wasaba itawasi uraga kophet kaphet khattuna aibu toina lakna khibadai ngasidi nungsi panthung yauri pamuba makada lengdana leiba phanglagani thokliba thaja thawan makhoisu ahinga dugi nungsi wari adubu yengjari tampak numit adubu ningsing ahing adugi wari aduna mitki pisu khamba yadana amukasu sintharakli namittuda thaja thawan lakta phamduna momonok chakhibado ngasidi thaja thawan adubu ubada mitki pibu sinthana phajin bangamjada ningamdana kapjari tampak mamai leisinduna imungda tapna changkhri thonggi chara adubu chetna londuna mahaki phamung tamna changli phamung aduda kakhattuna hipthakhri hipte hiple tumbadi yadri ngasigi numit asidana amukka hena punshigi haukraba thodok adubu ningsinglakpagum taurari mapuroibabu halakpa numit humni chupna ngaiki adubu halakpa kauba laikhidi masida mahaki thamoi adudi pakhatpana loirami lana si chatkri ngasi phauba halaktri mawama pausu khari mata tade aigi mang hana kadungai tabane karam thoklakaba amuktangdi imai chani ginakta halhaningak kreda mahak ngaiki mikup amata pothadana mapuroibana halakpa ngaiki ngaijabagi awabadi ikhawlangba thamoidana khangadabani nongma haujinki ninimok haujinki asumna mathang haujinki ba asina thabum mama henjinkri tampakna machanupa adubu manamdana hongamana poshilli aduga leikaigi yum amada chatli yum amada mama macha ani du changi nupi ma leirami nupi du da hangi iche langi kari pautari nupi du na khummi lan di loikri kanana lan ngam khrabage aikhoina ngamle ha aikhoina lan ngamle haiba lan ngamle haiba pawasi butabada mahaki thamoida harauba amadi phauki adubu mapuroibadi mahaki manakta halaktri amuk hangi aigi ipuroibagi mawama paudi kari taba leibage lan aduda aikhoiro maikaigisu lan mi mayama masiba mali aigi ipuroibasu yaukri ibungo manglemsu soidana yauramlagani tampak mihullama phauki langtaknaba thamoido yum madudagi tapna thoklai makhong khongthang aduna thangliba makhai maisa phangba asum henjilai mayum tamna amuk halai lan haiba asina mawama puroiba matu macha kaya masena khaina halli hinghauriba singda sumai sapi aduga pomna maktasu amang bahaiba aduta oi tampakna ahal oshilaklaba matamda mapuroibana thambiram khiba mallaba yum aduda mathanta matam khara leiga haiduna macha singda haijaraba tungda leiki uitharaba misna aduna sengphattana mapuroibagi saktam adubu urai mapuroibana mahaki khojeng adubu paiduna amukta chatkhidriba mafam amada chingduna puri tampaksu mapuroibagi matung aduda karisu haidana adumak inari yening thagi leikolda phugaina satpi leiranglak aduda nungsi saihau adubu ningsing manglan aduda khojeng paloina na chatli nungsi manglan aduga loinana tampaki punchi warisu adumak loikhirami tumkhon aduna aroiba oikhirami